Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya wal mursalin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. La hawla wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Amma ba'du, fa'akulu wa 'alallahi tawakkuli. Ma'asyiral hadirin, Bapak Ibu jamaah yang saya muliakan, utamanya kepada tuan-tuan guru, wabil khusus kepada pengasuh majelis beserta tokoh-tokoh masyarakat, para imam dan orang-orang tua kita yang alhamdulillah dapat hadir dalam kesempatan ini yang sama-sama kita hormati dan yang kita muliakan. Kemudian terima kasih yang sebanyak-banyaknya saya sampaikan kepada segenap panitia dan pimpinan. Terima kasih atas kesediaannya yang telah memberikan waktu dan kesempatan kepada saya guna agar supaya dapat mengisikan dalam rangka memperingati kembali peristiwa yang sangat amat mulia, peristiwa yang sangat luar biasa. Diperjalankan Nabi dari Masjidil Haram ke Masjidil Aqsa, kemudian dimi'rajkan, dinaikkan ke langit pertama sampai kepada langit ketujuh, pada akhirnya menjemput perintah sholat 5 waktu yang asalnya adalah 50 waktu. Cuman begitu turun bertemu dengan Nabi Musa alaihi salam, lalu Nabi Musa minta disuruh kurangi. Akhirnya ditawar tinggal lagi 5 waktu. Yang 5 waktu ini tidak bisa lagi ditawar-tawar karena ini sudah ditawar oleh Nabi. Sembahyang 5 waktu itu harga mati sudah. Apapun alasannya, setuha apapun kita, kalau sembahyang 5 waktu tetap hukumnya wajib. Sekalipun nang bini berjalan bekisut, nang laki betingkaung, namun tetap wajib sembahyang. Kalau kada hingkat lagi sembahyang berdiri, bawa sembahyang berduduk. Kalau berduduk kada hingkat jua, bawa sembahyang berebah. Berebah kada hingkat jua, isyarat mata. Isyarat mata kada hingkat jua, liwat hati. Pakai hati kada hingkat jua, mati itu. Artinya pas sembahyang 5 waktu itu sampai ke mati, tidak ada tawarannya, itu harga mati. Kemudian dirangkaikan lagi kegiatan malam ini, peringatan haul yang ke-17 guru kesayangan kita, guru Abah Sekumpul. Mudah-mudahan dengan adanya peringatan haul ini kita dapat lebih memantapkan, menempatkan beliau di hati kita, agar kita ini ada di hati beliau. Karena kalau kita bisa menempatkan orang alim di hati kita, ini betul-betul anugerah yang sangat luar biasa. Karena kata Nabi,
inna minan nas unasan yadkhulunal jannata majjanan. Sesungguhnya kata Nabi, nanti ada kalangan umat manusia yang masuk ke dalam surga majjanan, yaitu gratis. Cuma-cuma. Kalau menurut hitung-hitungan, orang ini kada pantas langsung masuk surga karena dosanya banyak. 4-5 bakul dosa, di mana-mana ada melakukan dosa. Menyambeti orang aja kada kehitungan. Katuju banget nyambeti keaiban orang. Gatal muntongnya kada nyambeti orang hari ke hari itu. Kebanyakan makan gangan kaladi. Makanya muntong tuh gatal bangandak besesambat terus. Kata Kiai nang dari Jawa Timur kemarin, orang yang suka nyambeti orang tuh kebanyakannya laki-laki, kada semua bang, tapi kebanyakannya lelakian nang katuju nyambeti aib orang tuh. Amun bibinian memang sudah bawaannya. Kata Kiai itu bukan ulun nyampaikan cuman entah betul entah tidak, rasalah masing-masing. Nah kita nih kebanyakan dosa liwat mulut. Makanya Nabi sudah mengisyarat dalam hadisnya, inna aksaran nas zunuban yaumal qiyamah aksaruhum kalaman fima la ya'ni. Rupanya banyak disiksa pada hari kiamat itu akibat mulut kita. Orang ini menurut perkiraan kada pas langsung masuk surga. Tapi kenapa maka langsung masuk surga? Nah sahabat bertanya, manhum, siapa mereka ya Rasulullah? Ujar Nabi, man kana fi qalbihi min hubbil ulama. Orang yang ada di dalam hatinya menyayangi ulama. Sampai wafat sidin, ini nangka 17 tahun dah, kita masih keganangan lagi. Kita masih ingat lagi, karena kita menempatkan beliau di dalam hati kita. Maka itu dalam kitab Matla'ul Badrain diceritakan nanti di akhirat ada hamba Allah yang mau digiring masuk ke dalam neraka. Begitu digiring masuk ke dalam neraka, lalu Allah menyuruh malaikat. Kata Allah, hai malaikat, coba ambili hambaku tuh nang hendak dibawa ke dalam neraka tuh. Coba pang ditakuni, kalaulah selama di dunia inya duduk di majelis ilmu, di majelis orang-orang soleh, di majelisnya orang alim, ada pengajiannya datang bersama guru di situ. Kalau inya pernah sudah dosanya ku ampuni, masuk surga dengan rahmatku. Karena kita ni berataan masuk surga dengan rahmat Allah. Kada bisa mengandalkan amal. Namun mengandalkan amal, iblis tu pendahuluan pada kita masuk surga. Terbanyaknya beramal pada kita. 400.000 tahun beramal di muka bumi, 400.000 tahun di langit sana. Cuman karena kesalahan sombong, aimbaham tu keluar daripada surga. Berarti amal kada menjamin, nang menjamin tu rahmat Allah. Cuman inna rahmatallah qaribum minal muhsinin. Sesungguhnya rahmat Allah selalu datang kepada orang-orang yang berbuat baik. Makanya kita ni jangan putus asa mengharap rahmat Allah. Jangan kalah dengan orang bekabun. Orang bekabun kada pernah putus asa. Tanamnya kelapa habis matian dimakan babi. Tahun dudi tanamnya pulang habis mati karena kemarau. Tahun dudi tanamnya pulang habis mati karena banjir. Tahun dudi tanamnya pulang akhirnya yang menanam matian. Orang sampai kemati kada pernah putus asa. Makanya kita mengharap rahmat Allah, jangan putus asa. Rupa ditanya kada pernah hadir di majelis ilmu, tanya nang kedua, pernahkah sekampung dengan orang alim? Makanya sampian ni beruntung banget. Pernah tinggal satu provinsi dengan tuan guru tuh, untung banget. Kami kada suah sampai sempat sekampung, tapi paling tidak sampai saya ke kampung Sidin. Kalau pernah sekampung dengan orang alim, sudah dosanya diampuni, masuk surga dengan rahmatku, kata Allah. Maka beruntung kita nang sekampung dengan orang alim, nang warasatul anbiya.
Rupa kada jua suah sekampung tanya nang ketiga suahkah makan taimbai wan orang alim. Amunnya suah taimbai satu hidang, nah dosaku ampun nih masuk surga dengan rahmatku. Begitu kasih sayang Allah kepada kita hambanya untuk dimasukkan ke dalam rahmatnya. Makanya ulun paling senang, paling ketujuh kalau makan di bawah kiai itu paling ketujuh, apalagi waktu lapar. Nah, karena ulun paham dah kiai itu kada banyak makan, akulah yang mengguhitnya. Nah, lagi waktu lapar. Saya pernah di Pekalongan puasa 3 hari, puasa putih Pekalongan Jawa Tengah dekat Habib Lutfi. Ada situ Habib Ahmad keturunan Rasulullah yang ke-36 jangan silap. Jadi rupanya pas hari ketiga maka puasanya puasa putih pulang tuh. Ia buka puasa, ia makan sahur, maka makanan putih-putih bang. Sekali hadap bang makan mun berdiri kada boleh mau ulang lagi. Lapar parut nang ketiga pulang tuh. Datang mobil singgah Mbah Yai beli 4 bading situ. Berlima dengan ketua majelis ulama Kutam dia Pekalongan. Kami diambil sidin, suruh masuk ke mobil. Saya kada bertanya kiai membawa ke mana tujuannya, pokoknya buat jual lah sampai ke tempat jam 5 petang sudah. Rupanya orang acara haulan. Nah dipanggillah semua masuk rombongan Mbah Yai, karena saya ikut Mbah Yai duduk pas berhadapan dengan Habib Ahmad Sahibul Haul 14 Sa'ban di Pekalongan. Jadi saya pas hadap maka setalam-talam di sana dasar talam di talam tuh bang. Makanan kada berpiring kada. Saya bingung makanku puasaku makanku ku itu pas beampih makanku makan aku di situ. Pikir hati puasa kapan-kapan masih bisa makan seidang dengan apalagi zuriyahnya Nabi. Kabila kesempatan bisa kada datang 2 kali lagi. Aku guhitlah biar nanti kalau malaikat nanya pernah makan pernah puasa ginta betul-betul. Asal pernah makan sehidang dengan orang alim. Saya dibawai kawan mengambil kiai ke Jambi, hendak dibawa ke Riau ke Tembilahan. Ulun banyak gawian sibuk, tapi bicara sibuk terus kabila kada sibuknya disuruh mengambil kiai berangkat saya biar nanti pikir ulun kalau malaikat bertanya pernah dah duduk kumpul dengan orang alim, pernah di mana, di mobil dari Jambi ke Kuala Tungkal. Rupanya bendaranya ditunggu-tunggu, lambat turunnya, berangkatnya delay. Jadi tengah hari saya bilang sama supir cari warung nang paling mantap. Saya tidak mau nanya dengan tokeh. Kalau nanya dengan tokeh nanti ambilkannya warung nang paling murah, ini yang bayari. Amun supir kan nya kada masalah nang mahal kakadinya jom bayari. Nah masuk ke warung nang lawangnya aja betutup surang. Bacaannya durung tarik durung. Masukkan kami ke warung tuh. Sekali masuk ke dalam tuh pakai AC, nyamannya dingin, kada humap lalu coba bayarnya. Memang warung bekelas macam mana? Saya lihat-lihat lauknya, mana karas, mana padas. Ulun ni kan kada kau betalan nang karas. Ulun ni 13 tahun kada kau makan nasi halam. Cuman makannya lontong nang kai bubur nang linak tuh. 13 tahun. Cakanya 15 tahun mau jadi wali sako. Cuman 13 tahunannya 2 tahun juga lagi. Jadi saya kada bisa makan nang karas padas kada peritahan juga. Ulun cari-cari mana lauk nang lamah. Sekalinya ada ulun lihat gulai tahu bakunyong di mangkok 2 himpel. Julun maraha gulai tahu lah nang penting lancar urusan talan menalan. Sekali ulun kuir dimakan bukan gulai tahu, ternyata otak sapi. Nyamannya minta ampun. Inilah kata anak muda sekarang, tak seindah apa yang kubayangkan. Saya membayangkan gulai tahu, sekalinya otak sapi. Rupanya kiai itu suka juga di otak sapi tadi. Akhirnya makan kami semangkok dengan sidin. Digambar din pulang kami. Apakah ada tambah gagah ulun? Apabila malaikat bertanya, pernah tak makan sehidang dengan kiai? Pernah. Mana buktinya? Ini ada gambarnya. Rupanya kada pernah juga makan sehidang dengan orang alim. Tanya yang keempat, pernahkah di hatinya menempatkan orang alim
cinta kepada orang alim, mahabbah kepada orang alim. Kalau pernah dosa diampuni berganti dengan rahmatnya, maka kita memperingati haul abah guru kita malam ini. Mudah-mudahan kita dapat menempatkan beliau dalam hati kita, sehingga kita kada keluar meninggalkan tempat ini kecuali dosa kita diampuni Allah berganti dengan rahmatnya. Amin Allahumma amin. Ma'asyiral hadirin, tuan-tuan guru yang mulia, sebelum Rasulullah sallallahu alaihi wasallam diperjalankan dari Masjidil Haram ke Masjidil Aqsa, kemudian dimi'rajkan, terlebih dahulu Nabi dibedah dadanya, dikeluarkan hati Nabi, dibersihkan hati Nabi nang sudah bersih pakai air Zam-Zam. Padahal hati Nabi itu ibarat emas, emas tuh kada bisa bekarat. Cuman kenapa dibersihkan supaya nambah berkilat? Kada sama hati kita ini bisa bekarat. Kenapa hati nang dibersihkan? Karena hati itu sopir kehidupan. Maka nang selalu disentuh mesti hati. Anak tulak sekolah, hati-hati nak di jalan. Laki tulak kepegi jauh, hati-hati pak ya, jangan sampai terkawin lagi. Itu hati nang disentuh, tuh hati. Makanya selalu disentuh hati. Ada perbaikan jalan dipasang mirik, maaf pak jalan sedang diperbaiki, hati-hati. Padahal yang mikir otak, kada ada tulisan di jalan, maaf pak jalan sedang diperbaiki, otak-otak kada ditimbai kawan keparit mirik itu coba lah tarai. Makanya hati penting. Makanya ada nyanyian, jagalah hati jangan kau nodai. Cuman ada yang nambahi, jagalah suami jangan sampai terkawin lagi. Tapi bagus juga tambahannya tuh. Makanya hati ini harus dijaga daripada segala berbagai macam penyakit hati. Ujar Nabi, penyakit hati nang berbahaya itu ada 3. Nang pertama al-kibru, karena penyakit sombong. Orang sombong ini ngalih diurus. Inya kada mau disalahkan, tapi katujunya lahkan orang. Katuju banget. Apabila inya salah, kada kau mailak lagi, inya mencari salah orang juga. Nyaman bakawan salahnya. Ojo orang, oh cek itu sempian di gulu tu ada panau. Mun kami di sana panau kan bebelang doh. Caranya putih sebukuan nyaman bang. Ini betabul. Ndak kayak kue serabi potongan. Bapanau kata kau ilak lagi sidin jelas dah bapanau di gulu. Tu kan kata kau ilak. Aja sidin aku biar bapanau ha. Tetangga sebelah rumah aku berkurap lagi aja. Artinya kalau panau ini berapa lah dibanding kurap. Kalau panau kan cuman merusak pemandangan. Kalau kurap kan sungguh mengganggu lingkungan. Apa tidak terganggu? Kalau bergaru kan terganggu orang. Artinya apa? Jelek aku masih ada nang jelek pada aku lagi. Coba lihat sahabat Umar. Sahabat Umar itu sahabat Rasulullah yang berani, yang membela Rasulullah. Beliau tersalah sedikit, minta maaf sidin. Mengaku salah sidin. Sahabat Umar ini suatu ketika mengisi pengajian. Mungkin mengisi pengajian itu terlalu lawas. Sehingga nang hadir tuh ada nang handak bakantut. Makanya ulun di mana aja ceramah kada lawas kada. Kalau kau ada sakit parut pulang. Nah jadi hendak bakantut ditahani sidin. Alhamdulillah berhasil. Bakantut kada bersuara. Tapi berbau. Baunya nih berhembur. Sampai ke hidung sahabat Umar. Nah aja sahabat Umar siapa nang wani bakantut di pengajian nih. Ayo keluar sana. Bau do pulang. Hanyar berbulik. Nang bakantut pucat. Kenapa kada pucat? Hendak keluar ketahuan kawan pada orang bakantut. Cakanang baunya waras. Ini baunya bau tapai buruk. Aduh. Kada katula, kada keluar sahabat Umar marah. Nah sahabat Ali membisiki, uji sahabat Ali, hai sahabat Umar, baiknya jangan cuma nang bakantut disuruh keluar. Keluar beretaan, suruh bauduk beretaan, hanya masuk beretaan, biar terlindungi nang bakantut tuh. Jadi kada tahu siapa nang bakantut. Kalau nya nang keluar itu supan, inya pikir sahabat Umar bujur juga. Amunnya keluar surangan supan sidin. Sudah tak kantut kan, kantut itu kan kada kehendak kita. Kehendak burit. Amunnya kada dilepas kan kada keluar. Jadi sudahlah kata sahabat Ali suruh keluar beretaan. Apa kata sahabat Umar? Ulun minta maaf awan nang bakantut tadi terhilap ulun. Ayuh keluar beretaan, bauduk beretaan. Kena masuk beimbai beretaan. Ya Allah nang bakantut tu sukanya 2 kali sehari nyelamat.
Kenapa? Rahasia kada terbongkar. Mau sidin kembali, awak amal sedikitannya, jago kada membela Rasulullah, tapi kada mau mengaku salah. Sahabat Umar mengaku salah sidin. Kita nih orang sombong nih, katuju mencari salah orang, katuju nyalahkan orang. Kadang yang disalahkan kada tentu bujur juga. Ada bukunya ada cerita di zaman dulu orang tua buta, amun kada paham buta picak. Kada paham picak kada melihat, kada paham kada melihat buta, kada paham buta picak. Itu rahasia penceramah sudah hampir kehabisan modal. Jadi dibuli-bulikan sidin malam hari wabillahi taufik kayak lagi nyaman ya di penceramah ini tahu makal lagi bisa. Jadi orang picak nih tuha berjalan di malam hari membawa ubur. Nah membawa ubur tuh lampu culok tuh nah. Jadi liwat di hadapan kekanakan, uja kekanakan nih ai percuma pian membawa ubur ninto, entarang siang haja pian kada melihat, apalagi bian nang ubur gitu ha, buang ke parit hani ai jenang seikong, buang ke sungai itu. Uja nini perlu kau ketahui, aku tahu aja sidin bahwa lampu ini kada menarangi aku kada melihat juga walaupun lampu colok ini ada, tapi paling tidak Yusidin pemberitahuan kepada nang lain aku sedang berjalan. Nah jangan ditumbur aku Yusidin. Kenapa? Karena aku berlampu, rupanya ternyata betul nang Tuhan nih. Walaupun kada ada manfaat untuk sidin, tapi ada manfaat untuk orang lain, tapi manfaatnya untuk sidin pulang, kada ditumbur orang. Amun sudah picak berjalan kada pulang tumbur orang, kada salah orang lagi. Nah makanya kita nih jangan mudah menyalahkan orang. Orang nih kalau sudah sudah sombong timbul gengsian. Kada tahu, kada mau bertanya. Ada orang Banjar berjual itik kan ngak-ngak behintalo. Tuh itik namanya mano kami sana berjual itik awan orang kita Jawa. Jadi orang Banjar itik mbak. Jadi orang kita Jawa iki lanang opo wedok. Itik laki itik bini kah? Lanang tuh kan laki, wedok bini. Orang Banjar mana mengerti lanang wedok. Inyapang maju itik kang je. Orang Banjar, orang kita Jawa iki lanang apa wedok. Ujo orang Banjar bisa ai kangai berenang cuman kada laju. Itiknya tuh ada. Aduh malisit juga. Orang amun kada tahu bertanya. Orang sombong tuh gengsian. Ada lagi kisah kawan saya, bukan saya ini berkisah. Jadi amun kada bujur kawan nang kada bujur. Ulun mengginiin narai. Jadi rupanya orang kampung tulak ke kota. Tulak ke kota tadi lalu disuruhi minuman nang serba bekaling. Limon seperila nang warna hirang nang botol kaca tuh. Begitu dibuka cis dia menyambar. Hai janang seikong. Mantapnya minuman orang kota kayak ular sambur. Hanya dibuka menyambur bebuih pulang tuh. Sekali dituang ke gelas menggurak. Wah katanya mantap lagi ini. Minuman banyu menggurak. Jadi akhirnya sudah dituang. Ujar tuan rumah silahkan diminum. Jadi kata nang berdua, kami kini aja menginum mahadang dingin. Jadi, jarang kota, ini kada banyu panas kada, banyu dingin, bahja kami ini tuh ada kawa diwawaluhi lagi. Amun jelas menggurak napanya dingin. Nampak banget mantang awak orang kampung diakalinya. Jelas menggurak dah beranayaan berdua. Sekalinya tuan rumah menginum. Begitu melihat tuan rumah minum, kurang sombong bang. Gengsilah kalah dengan tuan rumah. Jangan kawan kita harus minum juga. Rugi kalah dengan tuan rumah. Melatup lah situ. Nang penting kita minum. Sekali diminum nyaman. Kada panas lalu. Habis hendak lagi. Cuman hendak lagi itu tadi supan bepada. Itihi botolnya botol kaca, warnanya hirang. Ujian nasi kong tanang. Kita kan belum bulik hari ini. Kita kan nginap. Kita cari seorang ke pasar. Jakawan apa miriknya? Miriknya tak sebelah sana. Terputar. Pada kau melihat nak betakun malu gengsi. Sudahlah kata kawan, nang penting botol kaca warna hirang selesai.
Itulah kayak ke warung nang ada jual betul-betulan janang tukang warung beli apa Pak? Daklah aja tengok-tengok dulu aja. Beli lihat dulu aja si Din. Rupanya beli lihat tak itihi kicap-cap bulan nang hirang dah. Itulah Pak aja mau kami beli itu. Dah dibeli, diambil, dibayari, sekalinya kita buka akan pulang. Oh jangan tukang toko jangan dibuka di sini Pak. Nanti kita tumpah. Kada aja kami hendak minum sini Pang. Jangan tukang jual ni kada minuman kada Pak. Aing ini cacapan ikan bepanggang. Wah ya. Hanya kami minum tadi, mantang kami dari kampung dibualinya pulang. Jelas nyaman dah, buka aja Sidin. Begitu dibuka minum Sidin, ya Allah mesinnya beguyangan bulu mata. Tapi karena orang sombong pantang menyerah, habis sebutulan berdua. Balik ke rumah seminggu bihiraan. Orang sombong mana yang baiknya, makanya kita nih hidup jangan sombong. Orang sombong itulah dia kada menyadari dengan asal usulnya. Sombong dengan kemuliaan. Kita ni kada menyadari asal kejadian kita. Kita datang ke alam dunia ini berasal dari tempat yang kotor. Kan kotor tuh, makanya kita lahir kan kotor kita. Karena kita ni berasal dari tempat nang kotor, maka apabila meninggal dunia masuk ke lubang nang kotor pulang sebelah menyebelah mayat orang, awak masuk situ pulang. Kotor jadinya. Karena kita berasal dari nang kotor, nanti kembali kepada nang kotor, maka nang apa aja masuk ke mulut kita, masuk ke parut, keluarnya pasti kotor. Walaupun makan durian nang harum, nang tabal isinya tuh. Karena bila dimakan hadang isok keluar kotor dah, tekan tot aja berbau dah, ampih bau arom. Karena kita ni datang dari tempat nang kotor, maka apa nang keluar dari perut kita kotor. Apabila kita taliur kotor, apabila kita makan muntah kita kotor. Makan minum kebanyakan, bawa guring taliur, liur tu kotor. Kita ni minta maaf lah. Kalau ditanding tamahal liur walid pada liur kita. Amun liur burung walid 14 juta sekilo. Liur kita sepikol kada lako. Nang apa nang disombongakan. Makanya kita ni kada boleh sombong. Man tawada'a rafa'ahullah wa man takabbara wada'ahullah. Siapa orang nang rendah hati pangkat diangkat Allah. Siapa orang sombong pangkat diturunkan Allah. Sehibat apapun kita, sombong, tak bagus orang nang kadapati hebat tapi jangan sombong. Mana buktinya? Ada kisahnya. Nang kisah saya di YouTube, nang orang tandingan bulah kuih itu. Orang tandingan baulah kuih masing-masing disa. Satu disa baulah kuih behulu kek nih nang kayak di hadapan ulun nih. Tapi hintalunya 40 biji, mantiganya sekilo, gulanya sekilo, susunya 1 pot, dikujak, diulah kuih behulu kek hagin tandingan biar dapat juara 1. Nang 1 disa baulah kuih sarang samut biar dapat juara 1 karena kuihnya aneh, ada lubang-lubang dalam kuih. Jadi juri kayaknya bingung menilai bisa dapat juara 1. Nang 1 disa baulah kuih bingka. Kuih bingka itu kan harat, hanya keciuman baunya lapar dah, nyaman baunya. Nang 1 disa kada umpat bertanding. Uja kepala desa ngapa ibu-ibu kada umpat tandingan kah baulah kuih. Cah janang ibu-ibu percuma nang apa nang diulah. Orang modalnya berhabisan, awak kada bisa modal. Uja kepala desa jangan kada umpat bu kita umpat saja. Nang apa nang diulah aja ibu-ibu. Ulun ja kepala desa ada pisang masak di rumah tuh. Ngintu aja kita tumbuk, kita ayakakan tapung, kacakakan santan niur, dibungkus ke daun, disumap jadi pais. Cah aja ibu-ibu dedehrepan manang. Marah aja kepala desa kita kada perlu manang, nang penting kita ni ikut berteritipasi. Berteritipasi begitu. Umpat meramaikan, dapatkan nomor kadakah, akhirnya baulah kuih pais. Hari nang ditentukan, desa nang baulah kuih behulu kek datang ke tanah lapang membawa behulu dengan penuh bangga, merasa hebat. Kenapa? Karena memang hebat. Kuihnya dasar hebat.
wajar hajanya ngaku hebat. Nang kuih sarang samud datang ke tanah lapang hendak bertanding, dia merasa dialah juara satu, inya merasa hebat karena memang hebat. Nang kuih bingka datang ke tanah lapang, dia merasa hebat, kenapa? Dasar hebat. Nang pais belum datang, pais pendudian, orang terkumpul dah bertaan pais pendudian. Kenapa maka pais tadudi? Karena maantar batu tunjulan. Oja inor ikam aja mahai maantar. Oja imah ada parlo to suruh ijur to matar. Akhirnya batu tunjulan terpaksa bini arwah Haji Adul mantar. Sudah imam antar bini arwah Haji Adul tadi imam antar langsung ahidin hilang lagi. Japanatia siapa punya pais? Seikong dan nang mengakunya. Mirisupan jana seikong. Rupanya pas hendak penentuan penilaian siapa nang dapat juara satu, rupanya turun angin ribut kayak tadi. Begitu angin ribut meniup debu nang ada di sekitar tuh. Habis terabangan tertutup kuih di hadapan juri tadi. Periksa juri kuih behulu kek habis tertutup debu, nol nilainya. Cari behulu nang sarang samut kada belubang lagi, tetapal lubangnya. Cari kuih bingka kada berupa bingka lagi. Nang selamat kuih pais cuman lagi. Nah, maka juri terpaksalah menentukan nang dapat juara satu adalah pais. Man tawada'a rafa'ahullah wa man takabbara wadahullah. Jangan coba-coba menyentuh sifat sombong. Kita walaupun hebat kada boleh merasa hebat, apalagi memang asli kada hebat. Kenapa? Sebab karena hebatnya kita tidak terlepas kerja sama orang lain. Kita kada payah menyuntuhkan kepada kita. Contohkan saja kepada gulai nangka. Gulai nangka itu kenapa maka hebat rasanya. Orang Tungkal bilang nyaman gulai nangka. Orang Jakarta bilang nyaman gulai nangka. Ulun di Kalimantannya ada surungi kawan gulai nangka kemarin tah di mana? Nyaman gulai nangka. Di mana-mana nangka dikenal orang. Tapi nangka hebat karena ada kerja sama bumbu. Maka nangka jangan merasa hebat seorang. Ujian nangka ulun nang paling hebat. Sempat tersinggung bumbu berbahaya. Jangankan bumbu tersinggung, garam saja tersinggung. Oh ya garam, hai nangka, kalau pian merasa hebat seorang, kami garam sungguh tersinggung. Maka mulai detik ini, mulai saat ini kami garam menyatakan keluar dari persatuan gulai nangka. Bagaimana lagi nasib gulai nangka amun kada begaram? Berarti hebatnya kita nih kada terlepas kerja sama orang lain. Orang kampung merasa hebat, bertandingnya ujian nang orang kampung ibu nang hebat. Karena kalau ada orang sukses mesti ibu angkat, hebat sempian. Ujian nang sekong kada telunjuk nang hebat. Karena kalau telunjuk menunjuk orang menggawi. Tuh jauhakan tuh. Jauhakan, mau menjauhkan orang, berarti kan telunjuk nang hebat. Jangan sikong kada bisa, walaupun macam mana hebatnya kalau telinga gatal siapa yang masuk? Kalingking. Paling nyaman dah. Ojo orang kampung ini aja kita bertanding holo, usit holo, siapa yang menang? Berhadapanlah telunjuk dengan ibu, kalah telunjuk, ibu menang. Han loko aja, betul kan ibu nang harat. Sekalinya berhadapan dengan kalingking, ibu kalah. Kalingking tidak boleh merasa hebat. Kenapa? Berhadapan telunjuk, kalingking kalah. Telunjuk kada boleh merasa hebat. Berhadapan ibu, telunjuk kalah. Ibu kada bisa merasa hebat. Berhadapan kalingking kalah. Siapa yang hebat? Tidak ada yang hebat. Yang hebat bersatu kita teguh, bercerai kita kawin lagi. Sudah bercerai, runtuh pulang. Nasib. Apa maka baru runtuhan. Kawin pulang, apa payahnya melihat ibu-ibu nih. Makanya kita nih kada boleh sombong. Nang kedua, penyakit hati nang berbahaya wal hasad, punya penyakit dengki. Kita nih kada boleh dengki awan diurang. Untuk apa dengki? Orang dengki ini hidup kada nyaman. Melihat orang bertukar TV garing seminggu. Melihat tetangga bertukar kulkas sasak napas sidin. Melihat tetangga nukar mobil mati kada ketahuan. Itu kan sengsara orang dengki. Untuk apa kita dengki? Rezeki kada pernah tapa huruf orang. Kita ni berdua beading aja kada suah tapa huruf rezeki. Kami berdua beading sama-sama munduk di Pekalongan.
Saya sekolah di kampung, ading ulun di kampung ya. Karena kami ini orang kampung, Pak Ai. Makanya bahasa Banjar di sana. Cuman Banjar Sasat karena kau di kampung. Ini ampih aku jadi Banjar Sasat sampai ke Banjar akhirnya. Alhamdulillah mereka guru Sandi ini dengan segala penetia di sini sampai saya ke sini ampih Sasat. Saya di kampung. Kalau melihat YouTube topian mengira ulun ini orang kota. Pada asli orang kampung. 3 kali 3 sama dengan 9. Gaya tidak gaya, yang penting penampilan. Ya, penampilan orang kota pada orang kampung. Sekalinya saya tamat di kampung, tulak saya ke Kuala Tungkal, masuk sekolah aliyah PHI. Nang gurunya sepupu sekali dengan tuan guru Bakhit Berebay. Imbah di PHI, tulak saya ke Pekalongan dekat Habib Lutfi. Ading saya 42 munduk ke situ. Uja ulun ikam ke lain aja, kada mau. Antar saya ke lain ke daerah Uno Peringgo setengah bulan, bulik juga. Masuk pulang ke Pekalongan, membuntil dang sanak terus. Ampih ulun munduk, ampih juga. Nikah ulun, nikah juga. Ulun dapat kakaknya, bantainya adingnya. Jadi kami bodoh bading. Bini bodoh bading. Ini bini saya tinggal di hotel Kepanatan. Itu gin hendak umpatnya ke sini. Saya undangan ke sini hendak tulak, hendak umpat juga. Pikir hati membawa ini orangnya pemabuk, kada tahan banyak bermobil. Nah, jadi rezeki itu kada pernah tapa huruf walau bodoh bading. Rezeki itu maharapkah, kadakah? Kalau ngintu kada rezeki kita ada depan. Kami pernah diundang acara Rajaban, jangan salah, di satu kampung. Jadi ulun sebelum tulak makan hulu. Sekali sampai di tempat dibawa panitia ke rumah dulu. Julun langsung ke masjid aja, dah ke rumah dulu seteja ada hajat. Sekalinya disuruh makan. Makakah lauknya ikan do menyeberang piring. Buntutnya seberang sana, kepala seberang sini. Ganalnya hundang do satangnya ganal pada tali mek nih. Maka saya sudah makan di rumah tadi. Ya Allah, melihat ngintut tuh menyesal aku makan di rumah tadi. Ya aku cakap tahu kada makan aku di rumah tadi. Nang ngaran kada rezeki tidak bisa. Kada kau makan saya. Nyicip sedikit cuman. Tahun dudi mak undang pulang. Kaganangan dah. Bilang saya dengan bini saya, aku kada makan di rumah. Ulun makan di sana aja. Karena di sana disiapkan tulakai kada sarapan gitu. Sekali sampai ke sana langsung dibawa ke masjid, kada lagi ke rumah. Mungkin pikirnya ustadznya sudah sarapan juga. Ngintu tahun halam. Amun ini ulun belepar. Aku mahadang habis acara bakunang-kunang mataku. Kejadian. Maharapan diurang. Saya undangan 2 malam tuh. Undangan 2, syuting orang nuju hari, satunya biasa orang sugih na syutingnya Mbak Isa hafal lain dengan orang sugih tadi mau kada sup ayam kampung, sup Betawi, amon kada nasi samin. Jadi nang makan pertama tuh sup panas awan ikan nila bersambal. Ulun hendak bertambah kegenangan. Nang Mbak Isa tuh maka beresnya berasulok pulang tuh nang lanyap di rakungan tuh. Nah, jadi saya tergenangin tuh. Jadi saya kada banyak kada makan, kada bertambah kada jakawan bertambah Ustaz. Ndak aja ulun masih ada syuting lagi tambah. Kena kada kau makan lagi di satu tempat. Sekalinya tulak nang Mbak Isa habis baca doa apa yang keluar? Bubur kacang. Aduh meleset. Makanya kita nih mon kada rajaki kada kawa diharap gin kada dapat, tapi mon rezeki kita kada diharap gin dapat. Saya pengajian imbah maghrib 1, imbah isya 1, imbah maghrib imbah isya saya hendak langsung ke tempat pengajian. Uja panitia jangan guru ai naik dulu ke rumah disiapkan sudah makanan. Uja ulun kada amun ulun makan dahulu kada sawat ke pengajian. Ujian nang panitia kada nyaman guru aja sudah disiapkan. Ulun maraha bahagian ulun hagin kawan-kawan saja. Kada usah aja dengi setumat buka sekalinya membawakan habungkusan. Ku kacak-kacak ya ku apalah isinya nih. Amun ada sapit berarti undang galah begitu. Sekalinya berdili-lidi rupanya sate, rupanya 4 bungkus sate. Terpikir saya yang namanya rezeki walau ditolak tetap dapat. Malah bebanyak. Kan andai kata saya tadi naik ke rumah orang tuh paling sebungkus
Karena saya tulak 4 bungkus. Makanya rezeki itu kalau bisa ditulak-tulak saja dulu. Pak insya Allah luput bujur pian. Itu kebetulan cuman nangaran rezeki ngarannya. Tadi diusahain kalau rezeki kita sampai aja tuh. Ada kisah kawan saya nih, kita biar jangan behirion orang. Ada cerita kawan saya di kampung tuh ada buaya ganas di sungai. Orang kada wani lalu, terpaksa kepala desa mau undang orang nang jagau-jagau dah. Pawang-pawangnya diundang semuanya nang jagau-jagau. Tapi kepala desanya pang mantan jagau juga. Jadi sudah kumpul semua, ujar kepala desa, saya mengundang kalian tuh, melihatlah di paret dah. Melihat tai jurang jagau-jagau tuh buaya. Tahuai jesiden. Buaya tuh ganas, tahuai aku jesiden pada ganas. Sekarang masalahnya orang kada kawalalu. Siapa nang sanggup mau usir buaya tuh? Kalau inya lari dari parit nih, selamat nang mau usir, upah duit 5 juta. Nang jagau tadi mendengar 5 juta tadi tertarik juga, tawaran tinggi 5 juta berhari. Cuman jagau nih tadi kada mau, pang langsung tajun. Ambilnya buah nior lah, nang gumpa atau timbainya menyambar. Timbai apung nih pas sambarnya juga. Ini jurang jagau gila tajun ke bawah nih. Jagau juga, ini sama antar nyawa. Akhirnya ungkung-ungkungan duduk di pinggir sungai tadi. Hendak bulik supan. Jatuhlah martabat jagau kalau bulik. Maka banyak kawan. Ini nih saling baka hendak. Mudahan ada nang bulik berdahulu. Artinya jangan inya nang berdahulu. Supan lah orang jagau. Kalau bulik suka kurang. Paksa ibadang. Tapi dikira kepala desa tadi, ungkung-ungkungan duduk tadi memikirkan hendak tajun. Rupanya memikirkan hendak bulikan. Cuman supan bulik. Akhirnya lama-lama sekalinya mencabau tajun sikong. Begitu tajun ke bawah disambar buaya berkelahi, ragapnya buaya, cocoknya mata buaya, buka buaya tuh. Rupanya Pak Ai buaya tuh amun matanya dicucuknya buka. Amun kada percaya cobakan harina. Cuman tanggung jawablah keselamatan masing-masing. Ulun madahkan caranya cuman sekali naik ke atas bertepuk tangan orang banyak. Alhamdulillah masih ada orang jagau nang sanggup mau usir buaya. Lapang kita kada terganggu lagi. Soalnya sarik sidin mananya uji sidin. Uji orang sabar hulu. Duitnya kapla desa yang ngikuti. Mananya aja. Hitung hulu jurang. Bukan duitnya. Yang menjuung aku tadi mana presiden rupanya dijuung orang mencabau tajun. Siapa yang bungol tajun ke situ karena ada nang menyinggol tegugurai sidin. Tapi nangarannya takdir dapat duit 5 juta walaupun tajun terpaksa. Bukan kehendak seorang. Makanya rezeki itu kada khawatir kali kayak apa mun rezeki kita seitu pang dah. Kami bertiga, kiai kami, kawan saya dari Riau, saya dari Provinsi Jambi. Jadi di Pekalongan itu ada daerah pegunungan padang durian singgahan kami. Jadi ditukarkan orang kampung durian nang paling bagus dibalah. Kami bertiga menghadapi kiai ulun, kawan ulun dengan ulun bertiga. Kada sama rezeki bertiga ini kada sama. Kiai saya memakan soteng juga karena tangan sidin sakit. Kada pati kau memakan sidin asal merasai. Kawan saya sebuteng juga. Kenapa? Ya kada bisa makan durian. Siapa yang menghabiskan? Akulah yang mengguhitnya. Antara kami bertiga sama pada menghadapi durian, sama pada berdudukan, tapi rezeki kada sama. Ini ujar kiai saya, inilah rezeki yang sudah ditakdirkan Allah. Kau di Riau sana, nang ini di Tanjung Jabung Barat, saya Pekalongan, bertemu di pegunungan, mencari rezeki nang sudah ditakdirkan Allah. Banyak orang sudah nama ikuti durian dah, tapi kada rezekinya lapasnya pulang. Datang kami ikuti langsung belah, kada sama pulang. Begitulah rezeki kada pernah tertukar dengan orang lain. Maka kita kada perlu dengki dengan keberhasilan orang lain, tapi dengki dengan orang sukses, orang sugih. Lagi napang kita dengki dengan orang sugih? Kadang-kadang sugih susah, sugih kada menjamin juga hidup lebih tentram daripada orang susah.
Kadang tanang susah pada orang sugih. Orang sugih hanya tekilipan mata hendak guring berbunyi telepon, barang masuk terpaksa menelpon anak buah pulang. Anak buah kada ada paksa turun ke gudang pulang mencari kada jenak guring. Amun orang susah ya mana ada berbunyi HP. Kadang 2 hari 2 malam kada berbunyi HP. Sekali HP berbunyi salah sambung pulang bangsatnya sidin. Kenapa awak nyaman berubah HP berbunyi ungah banget siapa nelpon misalnya salah sambung minta maaf Pak ya. Awak maka nyaman berubah bangun. Amun orang sugih kada tanang sidin guring amun telepon ada masuk barang masuk anak buah kada kan kada tanang. Orang sugih kadang-kadang hanyar takilipan mata bunyi kekerakas dihiga dikira maling semalaman kada guring. Orang susah kekerakas maling dihiga hayan tikus. Kenapa? Ada yang dicuntan tanang. Orang sugih hanya berubah paganangan lawang kada besunduk bangun pulang bepuat menyunduk lawang mengunci lawang. Mun orang susah berubah paganangan ai besundukah lawang ko cah ada bepuat lagi napang disunduk percuma. Mun ada kucing bekarat tertumbur lawang tu bungkas. Hagi nangapang bekunci kada takutan kah dicuntan maling napang nan cuntan maling biar cacahan asam ada semangkok. Amun itu dihirup tarai juga mau sakit parut maling isok. Ada dapur harang sebuah baikat dawai pulang tuh mau diangkat dapurnya tertinggal buritnya ada kalau dia cuntan nyaman kan apalagi berdiam di kampung padang sungai hanya menukar kalutok menukar pumpong mun banyu pasang bunyi kakalutok ha pumpong itu bangun tuh kalau ku pumpong awak ka dicuntan orang amun orang susah kakalutok bunyi pumpong cah mengaruh haidin guring kenapa kada bisi pumpong biar ada bisi perahu jungkong di berumahan beting kulop ngintungin bucornya 6 kada kawa turunakan ke banyu belum dibuati karam terdahulu dah. Nyaman loh kok kada mesti makanya kita jadi orang sugih alham jadi orang susah sabar nah dia pakai dapat anak bungas alhamdulillah dapat anak kada bungas kada masalah anak gagah banget alhamdulillah anak awak kada bungas anak orang bungas banget anak awak masya Allah kayak sabut berendam marah kada apa-apa jangan dengki kalau dengki kena macam-macam maka tetangga tadi bisa anak bungas mamanya kada bungas abahnya kada bungas kenapa anaknya bungas perhatiakannya anak orang ni bungasnya ai mirip awan nang adul di sebelah tuh lalu timbul fitnah sesalah nih dapat di situ ini jahat kan orang dengki kan macam-macam sambatannya marah orang bungas anak awak kada masalah kenapa karena orang bungas kada menjamin dapat laki gagah kan menjamin orang gagah kada menjamin dapat bini bungas tapi ada orang gagah juga dapat bini bungas contohnya aku saya nih orang bilang mirip Afgan Ustaz iya orang Pekalongan nelpon Ustaz ya ada ulun melihat gambar Ustaz mirip Afgan penasaran ulun aja kada tahu kalau ulun ni gagah pada sadar jadi ulun ambil santri coba putarkan videonya Afgan tu mana orangnya sekali diputarakannya benyanyi Afgan berkacamata agak belubak HPP-nya nang judul lagunya Kehilangan Cinta judulnya ku perhatikan dasar mirip bujuran ulun ada beda tipis lah 11-12 lah bini saya kayak Ayu Tinting cuman kada umpat ninya di penginapan tadi tapi Bu Ai orang bisi laki gagah kada lebih menjamin lebih tenang hidupnya daripada nang bisi laki kada gagah kadang-kadang bisi laki kada gagah tenang hidupnya nang bisi laki gagah jantungan hanya dikuruhingi orang laki merangut dah amun laki kada gagah dipandiri orang gin merah uji sidin siapang nang handak uji sidin amun laki gagah imbah menerima telepon sekalinya ambil baju ambil kendaraan NMAX tu nah malam minggu pulang do cecerucut betingoy pakai parfum Casablanca senang gembira berangkat hendak ke manakah tujuannya ditakuni kada menjawab ibu kada tenang di rumah hadangi malam sampai jam 1 kada datang kemana inya nih jenang bini ditelepon naik sekali ditelepon nomor yang anda hubungi di luar jangkauan nah dimati isidin rupanya gelisah nang bini di rumah ambil cawan hendak minum tahampas pulang pacah cawan pertanda apa ini itu ada di film Indosiar
Biasanya kalau nang bini mengikuti cawan pacah, mesti suaminya bersama wanita lain di luar sana. Tapi kalau bisi laki kada gagah, jangankan jam 1 kada bulik, 2 hari kada bulik kada masalah. Oh jangan bini melakan kada humak aku di rumah. Kan nyaman kan. Makanya kita nih jangan behiri awan orang. Sedikit lagi. Nang ketiga wal hirsu. Kita nih jangan terlalu tamak, jangan terlalu berambisi dengan dunia. Dunia ini menipu. Wa mal hayatud dunya illa mataul ghurur. Dunia ini menipu, apakah ada menipu? Awalnya kita nih gagah, sudah tua apa ada lagi? Ulun nih lagi anom kayak Samsul Bahri. Sudah tua kayak dituh meringgi. Tuh ibu-ibu tuh lagi anom kemarin banyak nang kayak ayu tenteng. Sekali malamnya ada nang kayak mak lampir. Kan menipu kan? Menipu. Untuk apa kita terlalu berambisi? Kadang-kadang kita inilah bercari harta kada peduli dengan kesehatan. Kita sudah jadi orang berharta garing, ada peduli dengan harta pulang. Hendak berobat berapa aja jual semuanya. Jadi terbuli-buli. Jadi bercari kada ingat kesehatan, karena sudah sakit mencari kesehatan kada ingat dengan harta. Habis terjual sampai ke tangga kada masalah. Asal sihat pulang. Makanya kita nih awan dunia nih sesadang aja. Dunia nih membosankan. Apa kada bosan? Hari-hari makan lauk ikan karing. Bosan. Hari-hari makan lauk daging. Bosan. Hari-hari makan lauk nang undang galah. Bosan. Membosankan dunia. Dunia ini buat sangsara. Hari-hari makan undang galah kolesterol. Hari-hari makan daging tensi. Hari-hari makan kerupuk belinju asam urat. Hari-hari makan di warung, duit habis. Nah, jadi dunia ini buat sangsara. Makanya kita dunia dikejar, tapi akhirat jangan terabaikan. Syuting lagi. Sebelum Nabi diberangkatkan, dibekali ke dalam dada Nabi hilman. Sifat hilim. Hilim itu tidak gampang marah. Tidak gampang emosi karena punya sifat pemaaf, lapang dada, penyantun. Maka Nabi itu ahlam manas wa asja'an nas. Nabi itu paling penyantun manusia, padahal Nabi paling berani. Makanya kita ini memilikilah sifat jangan gampang marah. Imam Khatim Al-Asam ditanya oleh Imam Ahmad bin Hambal, apa amalan supaya hidup tentram, nyaman, damai? Uja Imam Khatim Al-Asam 4 nang diamalkan. Nang pertama uja sidin, kalau ada orang buat salah awan kita maafkan. Yang kedua kita jangan membalas salah. Karena kalau kita membalas salah nanti talabih. Ada kawan saya bercerita, orang ini tulak ke pasar pakai pompong. Di sini kalau tok je. Pakai pompong, begantong di jerambah, mahadang banyu pasang. Musim durian sidin nukar durian urak kajang, benaong. Duduk sidin maungkong makan durian. Sekalinya datang pompong nang berikutnya tatumbur pompong sidin. Tajungkang sidin, takipai durian di tangan, sarik sidin keluar dari kajang. Ngapa kau tumbur pompong kau? Uji sidin. Uja orang nang menumbur, sabar pak, biasa kayu sama kayu bahantam. Ambil din kulit durian tuh, kerukutakan din ke muhanya tuh. Kata yang dikerukutkan, ngapa pak kau kerukutkan ke mukaku kulit durian? Biasalah pak aja, kulit sama kulit bahantam. Iya, tapi kan lain kulitnya. Kulit muhaan kulit durian kan seimbang. Kawan buat salah dengan kita, pompong lengsak. Sekali kita membalas, muha kawan rakai. Makanya kita nih hidup jangan bermarah-marahan, tapi hiduplah bersayang-sayangan. Kalau kita bermarah-marahan bisa nikat. Kawan saya bercerita, ada orang tua umur 70 tahun lebih dah datang ke rumah dokter karena banyak penyakit, hendak mengadakan konsultasi. Menceritakan penyakit, minta jalan keluarnya, namanya konsultasi. Jadi jenang tuha dokter, apalah salahnya ya ulun ni karapan ning kepala. Ya dokter pian berapa sudah umur pak? 70 tahun lebih. Ai biasa lah pak ai ja dokter ngintu tu dasar bawaan orang umur 70 tahun.
Sakalinya betakon pulang, napakah lih dokter je, aku nih karap sakit pinggang, je dokter biasa ai pa ai, ngintu dasar bawaan orang umur 70 tahun, sarik siden. Nampak banget madharna kutuha aja siden. Cakap padahal kebanyakan bebungkok, kayaknya man mengurangi. Ini 70 tahun nyindir nian. Ini Jasidin pikir hati sebakas lagi kau bersurah 70 tahun, melapau tangan sebelah ke kepala. Sakalinya, kenapa li dokter jah? Ulun ni karap bangkak batis bangun pagi. Ujar dokter biasa lapa, itu dasar orang bawaan umur 70 tahun. Lapau tampar din sebakas. Kata dokter, ngapa kau tempiling saya pak? Biasalah dokter aja, ngintu tu dasar bawaan orang umur 70 tahun. Nah, makanya jangan diturutakan, sarik itu jangan diturutakan. Ada kisah orang laki bini penyarikan, laki kada ingatan ngalih itu. Maka laki bininya nih 4P, penyarikan, pemamaian, perangutan, perajuan. Lakinya pulang kada ingatan, tulak pengajian. Makanya laki ini rajin tulak pengajian bersepeda, tapi payung bawa taros. Kada tahan kehujanan, ulun ini tahan kada kehujanan, makanya petang kulok tadi mau kehujanan bisa minik kepala, bisa betukan, jadi kada tahan. Makanya ulun ditungkal tuh mau pakai kendaraan mesti ada nyangkutakan payung di Honda tuh. Jadi kena pian apabila katungkal panjang umur, ada rejeki tetamu kendaraan, ada payung bersangkut di kendaraan tuh. Nah tuh Pak Honda aku tuh mon pian menukar hundang galah ke apa kasangkutakan lah situ tuh kata bapak kata sampai ya ke rumah aku. Jadi rupanya tulak ke pengajian sangkutakan payung 4 pengajian nang ngaran orang kada ingatan. Begitu bulik payung tertinggal sampai di muhara rumah, bini melihat laki kada bawa payung, sarik siden. Mana payungnya abahnya aja, masya Allah jenal kita tinggal umanya ai. Model begini pengajian abahnya ai cakap raya ha. Hari ini syuting payung hilang, kini untuk syuting pulang, takur pengajian. Cakap depat, coba aku takutin nah. Ingatlah apa yang disampaikan guru tadi. Mau jenang laki jangankan mengingatkan ngintu, payung kok jangan diingat. Oh jenang bini, ay napa nasib aku dapat laki nang ada peringatan ini. Sarik seden, marah jenang bini ikam isok tulak ha pengajian, tapi kada boleh payung lagi. Hendak hujanan kah, hendak basah kah, hendak jimus kah, hendak uyuh kah, hendak garing kah, hendak mampus. Sekali jenang bini pilih-pilih mata laki kadonin jawab. Kenapa? Bukan takutan non bini, cuman bini tawani pada laki. Sekalinya malam nang bini berpikir, kasihan abahnya tulak pengajian gak ada bapayong, berusilah kehujanan garing, marah surang tuha garing. Baik jenang bini aku mengalah, ada duit sedikit lagi, ini jenah aku tukarakan payung hanyar. Marah haji sidin aku kubungkas tabunganku nih nang panting sidin bepayung. Rupanya Pak Ai bini penyarikan tuh rupanya hatinya baik rupanya. Makanya ibu-ibu nang sudah terlanjur pemarahan teruskan pemarahan. Asal hati baik tukarakan pulang payung syuting. Nih hati-hati abahnya ai, ikam jangan tertinggal lagi lah. Nih payung hanyar, ikam bila tertinggal ikam kuhukum guring di pelat parah aja ikam kada boleh masuk. Terpikir nang laki, maka penakutan banget nang laki ini dihentu pucung. Ini jangan laki bisa mati tadiri. Aku ini akhirnya tolak pengajian hati-hati. Macam mana cara payung supaya jangan tertinggal dikapit sidin. Orang pengajian umpat pengajian bakapit payung. Orang bersalaman kuliling payung bakapit. Tersangkut-sangkut hidung kawan payung kada masalah. Nang penting payungku selamat ya sidin. Sampai ke rumah payung masih bakapit. Sanang sidin. Umanya coba lihat nah payung selamat tak bawa bulik. Jenang bini payung di bawa bulik. Sepidamu mana? Parah lagi muntah dia ada juga payung tertinggal ngini sepeda. Amun telut dimarahi bukan bertambah pintar laki tambah ongol. Makanya kita nih jangan bermarah-marahan. Nang baik tuh ya guru saya, berbuatlah apa nang disukai orang, jangan berbuat apa nang gak disukai orang. Laki berbuat apa nang disukai bini, jangan berbuat apa nang gak disukai bini. Bini berbuatlah apa nang disukai laki, jangan berbuat apa nang gak disukainya. Apa nang gak disukai laki, bini kada boleh membanding-banding lakinya awan laki tetangga kada boleh.
Abahnya nih 10 tahun dah berkeluarga, kada pernah tukar kendaraan. Coba lihat tuh laki inor tuh. Hanya 3 tahun orang berkendaraan motor sudah. Awak sepeda aja kada besi. Itu rawan kuantan takipai ditandang laki. Kenapa? Itu kan kada disukainya yang digawe. Laki kada boleh juga memuji bini orang di hadapan bini seorang, kada boleh. Ada kawan saya kiai, kawan saya tuh, tapi lebih kurang umurnya man ulon, bisi pembantu bebini bungas, tapi pemberang. Ujan nang laki aku manyai walaupun bungas, namun kada apikan ni kada katuju aku. Sekali nang bini bersurah, coba ulang sekali lagi pak. Napa tadi jah? Ada wani lagi mau ulang. Takai mau ulang kalau kita kipai narai cintong kadehi. Itu bini kiai itu, apalagi bini Pak RT. Maka RT jangan sampai puji bini orang. Amun nak nyaman tuh nak memuji, puji aja bini seorang. Bilang dengan bini kita, dek indahnya bulan tak seindah wajahmu, padahal kadapnya minta ampun. Ini bini orang dipuji. Ibu-ibu berbuatlah apa yang disukai laki, laki berbuat apa yang disukai bini. Amun bini hendak bertukar baju seragam, tukarkan. Bini hendak bertukar kalung, tukarkan. Bini hendak bertukar galang, tukarkan, asal ada duitnya. Bini kayak itu juga, amun laki hendak minum kopi ulahkan, hendak minum teh ulahkan, hendak makan cincau-cincaukan, hendak bola makan limping-limpingkan, hendak kawin pulang kawinkan. Aman lah tuh. Dah aku bergaya cuman kini ibu sarik pulang anak kok. Ada kisah, aku mau kisah ini hampir lagi. Kisah orang hendak berbini 2, cuman nang bini kedapun ngawin akan lakinya. Cuman nang laki ini pintar juga tuh, makal, pura-pura gering. Biasa sigar aja, sekalinya hendak berbini 2, aku gering terus. Seminggu tuh 2 kali gering, bersimbungkon, menggetar. Ulun ada dikirimi videonya di WA, gimana kedepatnya mungkin di YouTube lo kedepat. Aruno jenang bini apanya ayahnya gering aku dia, gering apanya, gering pang dia, gering nang apa? Biasanya kan kada gering, kenapa maka gering? Kalau ku ada nazar haneh, jenang bini ada kabisa nazar, ujo orang abahnya amun ada nazar kada digawi penggeringan. Adakah coba ingatakan? Ada aja aku bernazar. Nazar na panggarang jenang bini. Aku takutan aja. Amun aku bapadah kalau ikam sarik, mah jenang bini ay nangapang nang kusarikakan. Amun ngintu hagin kesembuhan abang, apa nang kada bisa kulakukan. Nah, ini kan hebat deh nih. Masuk sudah nih pembicaraan. Aku nih je halam bernazar. Hendak berbini 2 aja. Hah, jenang bini. Hendak berbini 2. Kenapa lambat bepada jenang bini? Orang dari halam bepada, tinggal tunjuk aja nang mana ikam hendak. Wah sanang culop baju menggogor anak tulak. Oh jenang bini hadangi hulu, aku masahakan parang panjang. Oh jenang bini laki hagi napa parang panjang? Lah kan aku sudah bersurah, hendak kawin tinggal tunjuk aja. Tunjukmu ditinggal. Oma jenang laki amun tunjuk udah tinggal paget. Sakit aku, oh jenang bini sakit telunjuk menang kau tinggalkan, tak sesakit aku yang kau tinggalkan. Itu ada di film Indonesia kayak itu sama. Cuman tahu nang laki ini panjang juga pikir, orang hendak berbini 2 ini tahu lihai berpikir, isok pulang ungut-ungut duduk. Janang bini, napa pulang ayahnya ungut garing kah? Kada aja. Ngapa tuh ungut? Aku ni jeta ungut mikirakan. Aku ni hanya bulik dari paranormal. Beperiksa garisan tangan. Garisan tanganku ni ditakdirkan Allah berbini 2. Sementara ikam ni kehendak. Jadi bingung aku. Takdir berbini 2. Ikam kehendak. Bingung aku. Aku gin jesidin juga sudah periksa ke paranormal. Garisan tanganku nih jesidin salah sedikit bisa membunuh laki. Amun kayak itu jenang laki, ayo acupai gitu kada jadi Nah makanya kita nih selalu berbuat apa nang disukai orang, jangan berbuat apa nang kada disukai orang. Nabi itu punya sifat helm, tidak gampang marah, Nabi pemaaf, Nabi penyantun, Nabi penyayang.
maka hiduplah kita bersayang-sayangan, jangan bermarah-marahan, biar kita hidup tentram dunia wal akhirat. Selamat dunia dan akhirat, husnul khatimah wassa'adah, amin Allahumma amin. Demikian yang dapat saya sampaikan, lebih dan kurang saya banyak minta maaf. Akhirul kalam, wabillahi taufiq wal hidayah, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, terima kasih kita sampaikan kepada guru kita Al-Mukarram, Guru Kiai Haji Fakhruddin Nur, yang sudah menyampaikan tausiah atau ceramah beliau kepada kita. Banyak iktibar, banyak ilmu yang dapat kita ambil pada pertemuan kita pada malam ini. Mudah-mudahan kita dapat mengamalkannya dalam kehidupan kita sehari-hari. Amin ya rabbal alamin. Menginjak acara berikutnya, kembali kita mohonkan kepada guru kita untuk memimpin doa. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya wal mursalin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Allahumma sholli salatan tunjina biha min jami'il ahwali wal afat wa taqdi lana biha jami'al hajat wa tutahhiruna biha min jami'is sayiat wa tarfa'una biha indaka a'lad darajat wa tuballighuna biha aqsal ghayat min jami'il khairat bil hayati wa ba'dal mamat. Allahumma ij'alna wa auladana wa talamizana min ahlil ilmi wa ahli taqwa wa ahlil khair wa ahlil Qur'an wa la taj'alna wa iyyahum min ahlil jahli wa ahlid dair. Allahumma ya muhawwilal ahwal hawwil halana ila ahsani hal. Allahumma ya muqallibal qulub sabbit qulubana ala dinika wa ala ta'atik. Allahumma hasil maqasidana wa yassir umurana ya Allah ya rabbal alamin. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaitana wa hab lana min ladunka rahmah innaka antal wahhab. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi washabbihi wasallam. Walhamdulillahi rabbil alamin. Taqabbalallahu minkum Minna minkum taqabbal ya karim. Kembali kita sampaikan ucapan beribu terima kasih kepada guru kita yang telah hadir di tempat kita pada malam ini beserta rombongan. Mudah-mudahan Sidin serombongan diberikan oleh Allah kesehatan, keafiatan dalam perjalanan dakwah Sidin di Kalimantan Selatan, khususnya di Kabupaten Tanah Laut. Mudah-mudahan satu saat kesini pulang kena, amin ya rabbal alamin. Nah, maka dengan berakhirnya pembacaan doa tadi, berakhir pula pada doa acara kita pada malam ini. Mudah-mudahan segala apa yang kita kerjakan, kita lakukan di tempat ini berataan diterima oleh Allah sebagai nilai ibadah dan mendapat ganjaran pahala yang berlipat ganda dari Allah Subhanahu wa taala, amin ya rabbal alamin. Ulun salaku khadimul majlis, sekali lagi mengucapkan ampun dan maaf serta terima kasih kepada pian berataan khususnya yang kawa hadir. Mudah-mudahan segala amal jariah pian, amal ibadah pian nang pian sudah sumbangkan untuk kelancaran majelis ini, sekaligus tadi menyampaikan ada daripada kawan-kawan perkumpulan kumpulan daripada sedekah pian tadi sekitar 7.219.000. Terima kasih banyak, jazakumullah khairal jaza. Mudah-mudahan beratan dibalaskan pahala oleh Allah Subhanahu wa taala. Amin. Wal afwu minkum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nang belum dapat intalu tadi ada masih. Jadi dihadiahkan aja beratan gansan pian. Banyunya kalau ada sisa bawa aja. Angkat dapat.